Erinao lasa mantamanta ke mitoragno misy volanao tsy atondranao agny mausolée nanompanao nisy tsisy olona sy anao dikany nanompanao nisy anataonao hafahafa nanompanao nisy tsisy olona sy anao dikany nanompanao nisy anataonao hafahafa nianao nanjary andesinao ambany olo jiaby nianianao vonisy tsisy olo asianao dika zahonay tsy di Zagnahary ambony ao mandidy atao balavidavy fandidignanao mahegny clavier magnena zegny Elgnati kodiaran-tsarety zegny mety mba hoainao nianianao ambony zaho mbola ambonimbonao amin'andro hafa agny lesa mandiniky ataova agnaty saigny eritsereta tsara sohanao mbola negny nanompanao nisy tsisy olona sy anao dikany nanompanao nisy anataonao hafahafa nanompanao nisy tsisy olona sy anao dikany nanompanao nisy anataonao hafahafa nianianao nanjary andesinao ambany olo jiaby nianianao vonisy tsisy olo asianao dika zahonay tsy di Zagnahary ambony ao mandidy nianianao nanjary andesinao ambany olo jiaby nianianao vonisy tsisy olo asianao dika zahonay tsy di Zagnahary ambony ao mandidy nianianao nanjary andesinao ambany olo jiaby nianianao vonisy tsisy olo asianao dika zahonay tsy di Zagnahary ambony ao mandidy amin'andro raiky agny zao Laios production.